dey boring for house. I don dey boring for house, God. Make person just invite me for anything wey possible na. What you say? Ah, God. Eli Coco, how far na? You dey enjoy you? Ah, wetin you dey chop na? Afa, I wan invite you to my conference. Conference? Tomorrow. Eh, food go dey. What? You go chop, your belle go full like Ah, this. You go chop, your head go swell. Jesus is Lord. I dey come, no worry. Oya na. See, you go see me around 9 o'clock. No, ma, wetin be 9 o'clock? 5 o'clock on the Chai. Then dem go start na. Then, no, you go, no worry, you go see me. Okay. 9 sef, you don see me. Funke. Hey, my nigga. 5 minutes later. Guy, I say one of my guy invite me for conference. Eh, na lie. I swear. Omo, shey you no know say for conference dem dey give it to me. Jesus! Ah, you go follow me go. I know say me sef I like you. You go follow me go. Ah, you dey whine me. Ah, omo. No worry. Shey the guy tell you say which kind food wey he bring for us? Eh, nyama nyama food. She what? Nyama nyama food. Ogbeni, which time we dey go the church na? See, he talk say 10 o, but me, I dey come around 8. Anymore, I go sit down for altar. Funke! I go sit down. Yeah, relax na. No kill yourself na. Call food. Eh, ah. No go kill yourself o. No worry, I go sha call you. Abi na okay na. Go see later. Abi na. The next morning. Ah, God, see, the party don start already. Yee, we miss o. We miss. The guy wey come invite you come, where you dey? We go see am na. Ah, wetin, food no be my problem. Ah, as far na the guy invite me, no worry. Ah. I wan chop, you know, I wan make my stomach come. So if I go like this, na like this I go dey go. You go fresh, you go fresh. Ah, ah. I no go fall, I no fall my own hand. Okay na. I no go fall my hand. All the children never come. I put food for them now, they never come. Now later they go down, they tell me say they come, they come, they come, abi. They never come, abi. Make I wait for them. Later now they go tell me say, "I come o, I come o, I come o. You no give us food o, you no give us food o." I put food now, now. Make them come, make them come chop fast, fast. They go too close now. Come dey tell me say they no see food chop. You point them, make they no come. Make them no come. I go show them pepper. Where this guy? I don dey look for am since. I even come in. I say, when I catch that guy there, I go beat am like mad. This stupid guy. You know why I dey wait for you for here? Mad. Wait, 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 I break head. I dey wait for you this morning, you get everything. See your own. See your own. Thank you, thank you. No, no, no. Ah, my guy. No worry, no worry. No, thank you. Try go. Ogbeni, Jesus. Wetin be this? I go, you no know me. This one na. Ah, wetin be this? Na bone you come, bone. Where the stupid guy sef? You come dey shout conference, conference, conference. Water for conference. Ah! God. Oh, I go kill this guy today. I go kill am. This guy dey mad. This guy dey mad. I go conference. This guy. Go, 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 go. Wait. Come, come, come. This boy. Nonsense. Nonsense. Next time you no invite me for Next time, call a big church. Let am no come to this place. You see, no be you invite us. No be you invite us. Just leave am. I no beat you. Just leave am. I no beat you. Just leave am. I no beat you. I didn't even expect. Is that a busy now? Go punish you. See as e be, see here like four corner. See round. Apostle, we hear of this. Monkey, goat, man. No problem, come here again. Chai. I think Funke. Thank God. I give you this one, no thank God. Jesus is Lord. Chop. See as e do mouth. Okra. You go repeat person for here. Nonsense goat. Funke!